Mae CRIW CELF anifeiliaid heddi eto. Mae'n chi ddechrau i wneud y siâp yma. Fel rhyw fath o sgwar cylch-ish, gyda un arall just ar benne sy'n llai. Sgwar i cylch a un arall fyna. Ac o hwn allan ni wneud bob math o anifeiliaid gwahanol. So, cymwch pen ar ôl wneud hynna yn ysgafn mewn pensil. A wedyn ni, y bit top yw'r pen. So, pwy sy'n gallu dyfalu beth yw'r anifail yma. A ni, whiskers, a mae dyn ni cath. So, y bit arall yw'r corff. So, dyma cath sy'n bach yn dew. Falle wedi bod yn bwyta gormod o Go Cat. Neu beth bynnag arall. Pwydwch chi fawr ni, dwi ddim yn sponsored by Go Cat. Gewch chi ddim hysbryseb yng nghanol ffordd am Go Cat. Neu allan ni troi y siâp yma mewn i anifail gwahanol. Cyntaf i ddyfalu beth da ni fan hyn. Dim pawennau a... Wrth, iep. Dyma ni buwch. Trwy'n cylch ar y diwedd, a wedyn ni cwig bach a llygaid, a dyna ni. Sy'n gwybod beth yw enw'r gwartheg di a gwyn, ond dyna beth da ni fan hyn. Mww. Mae'n fi roed. Ew. Beth arall ydyn ni'n neud? Mae llawer iawn o anifeiliaid gyda'r un fath o siâp. Anifeiliaid 4 coes o leia. So allan ni roed chydig o flan. A... gwyneb. Dim bach o siâp wahanol. Cystio fyna. Digon o'r ein o gwmpas. A gwyn bach. A newch chydig o'r ynellau ar y trwy'n o'r cystio. Ni'n neud dafad bach hyfryd. Dyna ni. Me. Un arall. Beth am newid y siâp just ychydig. Traed mawr. Yn neidio, 1, 2, 3. Coesau ôl wedi plygu tym bach fel na. Glistio hir trwy'n mawr. Cylch fyna. A dyma ni ci hapus yn redeg ac yn dweud Nawr, os ydych chi'n newid y dau siâp cychwynnol yna tipyn bach, gallwch chi wneud anifeiliaid eraill. So, beth am un ac un yn uwch. Un mawr a un llai. Neu un fawr a un bach. Neu beth am sgwisio'r ddau yn hir. Ond eto, un bocs am yr corff, un bocs am y pen. Allwch chi ddyfalu dwi'n siŵr beth fydd hwn. Coesau. Pengliniau, a traed, ac ar y cefn hefyd. Wyddwn ni giraff, trwy'n tebyg i'r dafad gyda giraff. Llygad bach. Bach o punk hairstyle rownd y cefn. A wedyn ni yr siapau cool sydd gyda giraffes. Tym bach fel cornflakes ar yr ochr. Beth am un mawr, nawr, corff mawr. A gallen ni ddewis beth i ni moyn wneud. Gallen ni wneud hippo, neu rhino, neu elephant. Am ni trio wneud rhino.
Dyna ni. Rhain o hapus. Felly, corff mawr, pen bach, wel, allan ni wneud pangolin, neu antita, adfac, ond falle na wneud rhyw fath o crwban fan hyn, dwi'n meddwl. I popo pen mas i ddweud helo. Ac os ni wedi sgwsio fe, wel, beth am alligator. Alligators gyda trwynau bach yn llai hir na crocodile, os dwi'n cofio'n gywir. Dyma ni alligator gyda 2 rys o spikes. So dyna ni, un siâp, llawer o anifeiliaid. Beth am i chi fynd i trio neud rai eich hun. Sgwyn i ffwrdd, cael fel y bwrdd, na i weld chi y bori. Hwyl!